بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Axin wala waskuñiti islama on kuindeya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala Allah subhanahu wa ta'ala tiga kenkane. A do tiganden nan xawa. Na tiga ine manu su kamma hibenu bangantonga a do hibenu huguntongani. Ona ɲaga ken Allah subhanahu wa ta'ala. A ganda nemanu ku jido kamma, a ganda ona nemanu ku kufandano. Na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga a ganda tiganden do kisiyen do neman jidi xifar sennen kamma Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. A di dunkonun do sahabanu a do sere su ga tokki di battenga ma alqiyaman kota. O wa murno a ken Allah subhanahu wa ta'ala maxa gando ɲa tokkano i do farenga, a di tere kidule. Faren a gando ɲa tokkano i do farenga, sallallahu alaihi wasallam, ma kallenga no haxatine. Ken palle, axinu haqile an xannenga, o da duwawu yo sa kattaxay. A gani, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Wala ke duwawu digamu sikki ɲana noxondi. Ayo, duwawu wani fare sallallahu alaihi wasallam. Ay megara Muaz bin Jabal radiyallahu anhu. Nan ŋa si adama nanti salle su halle, amma ga ku digamu toxono ŋani. Amma ga salle su tabedi, ana ku duwa, ana ke duwa ɲeko. Hadisi ke ri moxo gabe di. Yo, a ri likili gabe di. Yo, ga gari moxo su di, Muaz bin Jabal yani, nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a di raga ti kittenga, a wali kille gon nanti, a ti, يا معاذ، والله إني لأحبك. Noxoni, والله إني لأحبك ke tahillo. Kemrenga, kemrenga a ti, i wa i letina dangani, i ya ɲamarni, i ya wasina danga. Nanti Muaz radiyallahu anhu a ti faren di raga ti kittenga, nanti kuna ti Allah munda. I kuna ti Allah, i ke, i wa munda Muaz. A ri wara ko mo be riwaya ni godina, ken tahillo. والله إني لأحبك ke, kelli tahillo me. Kembere na ɲi letina da ya Muaz, nke nga sini, nga ɲamarni. Nanti, لا تدعن. Nanti ma toxonde ɲa, salle su tabedi. Anga tini, اللهم إني أعوذ بك، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Nanti Muaz maxa toxondinde ɲa salle su tabedi, anga ku digamu kono. Na maxa ku digamu toxono salle su tabedi. Salle su tabedi دبر كل صلاة. Noxuni, صلاة مكتوبة. Farlan salle su tabedi. Ayo, dubura ke, tuwano nanti salle su tabedi, tuwano po gabe gabe a kamma nanti salle nduguta halle yani. Yo ga, tuwano nuro a kamma ko Ibn Taymiya no dimenu, rahimahumullah, nanti saranga salamun kono yani. A ga ɲa no su i keta, ana tashahudu ndabari, tahiyatu lillah, na Allahumma salli ndabari. Kemberenga ko a gari hadisu tananu di farengara duwawunu ben ko a ga ta, ko na munde ɲa hinu na kati wona tangay munde ɲa baka kun kay. Nanti wona tangay munde ɲa baka hinu na kati saranga salamu ki xa kono. A gani, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة الدجال. A gari li killi moxo gabe. Kumpinu na kati nan tamna maxa salamu ngara ma, angana tangay munde ɲa kunga. Yo kusun xawa o ni tanga, o ni pratique xani. O duwawu nu ɲi fare ɲi me sallallahu alaihi wasallam, a garo ɲa mari tiya. Kemberenga ku hinu na kati xadi. Nanti wona tangay mure ɲa bakka kuy. Angana tahiya lagaren dabari. Mata wana tahiya lagaren dabari, tahiyatu lillahi, dagana manga hinkin ya ɲemeranga. Anna salli annabi maxa. A gani, اللهم صل على محمد وعلى محمد. Nga wara ala garenga. Kembere angana duguta ke ngani, anna tangay mure ɲa bakka ku hinu na kati ya, a gani na tangay mure ɲa jahannabay, a do kabura ɲangan kate, kabura ɲangan kate, in cabatinte ɲini, Allah gando kisay, Allah gando kisay. Nan tangay muri bakka jahannaba, a do kabura ɲangan kate, a do duna dumbire fitina, A do kallen xa ga fitina. Yo, ku ken ni sikkandi ŋa, a na tandini na tanga mure ɲa, a da lagare Masihu Dajjal xa fitina n po buren ŋa. Ken bire Alla ga ndo kisi kusu kahumanten ŋa. Salle su halle, salle su tabiri keke, ke, faren da koy nanti sado salamu nga warne, a gari hadis be. Ken bire ŋa nan xa tange mure ɲa ke salle ɲimme wure ani duwawu. Salle ɲimme arabun xannen di, i na ti salle ɲimme wure gani kebe araben di, ken ni duwawu ɲe. Ken bire salle mpankan ni duwawu ɲe. Faren da ke ko, salamu ŋallen kane, o na duwa ti ke, comme a gara ko nan to na duwawunun xa gabondi sujudin xa da, sujudiyen xa di. O ke noxo xa da, ko nan tangana ku ko xa di, an na duwa, duwawu be ga liŋanda ŋa ni. Duwawu be, a ɲimme gara sugandi, an na ille duwa ŋa. Ken bire ŋa na ko nan ti sallen ni duwawun dingira ɲi. Komen do Allah subhanahu wa ta'ala ntinta, ken bire o na du doxoto i ɲa duwawun di sikkati noxunu benu, a ga di ko nan ton duwa. Noxunu benu a gara duwan xerexeren tongano na kulliti. Noxunu benu duwan xerexerente bane ganta di har, duwan xerexeren ton dangi halle a ɲimme raga duwan ŋa, kono gara ko moxo be sujudun di hammira hinu benu ga ŋa. Nan duwa kendi. Yo, keke ni o la to hoyendi, xa lenki o gara hiwe sarni, ken ŋa ni, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Digamen gilo do kenye, o ti farenti dubura kulla salatin, salle su tabede. Ke tuwanon ti sallen palle yani, salamun palle yani. Tuwanon pankan ŋa ken kamananti sallen palle yani, xa tuwanon xa wa kamananti salle ke me noxo ɲeni sadanga salamun ŋalla. Ken bire ŋa a ga ɲaano, hibe gana bangi be danga, a su wa dagana. Ken yani nanti Allah, duwawu ke me gani kebe, Allahumma, Allah, a'inni, an ga ndin dema, nin cembendi, ala zikrika, an pinkonŋen kamma, wa shukrika, a da an kufanden kamma, an mahanden kamma, wa husni ibadatika, a do an bati moxo siren kamma, an bati ken po siren, an ni ndema ku kamma, ku hinu sikki, an ni ndema ku kamma, an ke ŋalla hinkonŋe, a da an ke ŋalla tigande, tigande ti mamande ɲeni, a do kufande, ti, parce que tigande ne hamdu ɲe, tigande, hakati cuka humante ɲe, yo shukru, ken ɲaŋirani minne, nema gana ɲanda birabe. Intintami moratini mana ka différence be, tuwano ngi bakka medi ken ni kiyay. Nanti shukru, kellinya, noxu be xeeri gana ɲanda, nema igo gana ɲanda ŋani, ken bire ŋa, an ga Allah kufana kamma na mama, na barka soxondi, yo xa, tigande ke, ma jakkinde ke, ken ke ni hatin cuka humante ɲi. Ken bire an ni ndema ku kamma wa husni ibadatika, a da an batiye moxo siren. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲa gana a gando i da ku kamma.